Ka News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Manhay na do mga tugang Tuesday ngunyan o Martes. Petsa 3 sa bulan kan Setyembre 2024. Ini po ang Bareta alas 12 sin kami ang sidong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Dainiba. And outside lang sa itong darakulang mga bareta sa lado lokal. Sobra 7.1 milyon pesos na ayuda na itaon na kan DSWD Bicol sa mga Bicolano nung naapektarang kang bagyong Enteng. DSWD Bicol padagos pa ang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno sa riyon. Albay Provincial Agricultural Office padagos an assessment sa naging danyos kan bagyong Enteng sa agrikultura sa probinsya. 98 hektarya nin kabasan konsiderado ng totally damaged. BFAR Bicol Regional Director Ariel Pioquinto inapudana ang kontraktor kan Pantaw Marine Multi-Species Hatchery sa Libon, Albay para magpaliwanag kay Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo may kinaraman sa mga nadiskubring depekto sa pasilidad. Biyahe sa mga pantalan sa Bicol, balik na sa normal sigun sa PCG Bicol. Mga personahes kay ni mantinidong nakaalerto dahil sa raot kan panahon na namamatean. Sa lado nasyonal, DepEd wara nin kinaraman sa produksyon kan libro ni VP Sara Duterte. Operator kan Pogo Hub sa Lapu-Lapu City, nagbalo na manuhol para makalibre sigun sa PAOCC. Sa buwatan sa 8 billion pesos laptop bidding kan DepEd, sinirip kan sarong congressman. Dakol na problema ang kinakaatubang kan DepEd naglataw sa budget hearing kan Kamara de Representantes. Sa ibang nasyon, US President Joe Biden binatiko si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu dahil sa pagpalyar na protiran ng mga bihag kan Hamas. Baretang Sports, Premier Volleyball League ibinasura ang protesta kan PLDT. Yan ang headlines kunyan sa detalles ka mga baretang enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Newsep Z Plus, now with zinc, mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Sobra sa 7.1 milyon pesos na tabang anay tao kan Department of Social Welfare and Development of DSWD Bicol sa mga apektadong Bicolano na stranded na biyahero sa Manila na pantalan sa riyon dahil sa bagyong Enteng. Sigon sa ahensya, nakapagtausinda ng mga family food packs sa nasa 21,000 na pamilya na kumpesto ng 83,000 na individual sa anom na probinsya sa riyon. Sa nasabing mga pamilya, 1929 kini ang paramentas na nakisirong sa 129 evacuation centers asin 517 pamilya naman ang nakaistar sa indang mga kafamilya. Sa ngunyan, sobra sa 210 milyon pesos ang kantidad ng mga relief supplies sa standby funds na preparado o nakahanda kan DSWD Bicol in kaso kay puhan mantang padagos man ang sinang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno para sa makaskas na aksyon kung kinakaipuan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Uminabot na sa 1.7 milyon pesos ang naging danyos sa agricultural commodity sa probinsya kan Albay dahil sa bagyong Enteng asin Habagat. Ini ang nagluwas sa ginibong damage assessment report for rice kan Albay Provincial Agricultural Office kung sain hala ini sa 140
hektarya nin kabasan sa probinsya kan Albay. Sa datos na natipon kan Apaw, 6 na hektarya ang konsideradong totally damaged, asin 98 na hektarya naman nin paruyan and partially damaged. Mantang sangunyan, padagos panindang pighahalat ang mga report hali sa mga city asin municipal agriculture office. Kan 18 syudad asin munisipyo sa probinsya, manungod sa naging danyos asin perwisyo kan uminaging raot kan panahon sa probinsya kan Albay. Sa iba pa niya itong mga baretang lokal, inapudanan ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol Regional Director Ariel Pioquinto ang contractor kang konstruksyon kang Pantaw Marine Multi-Species Hatchery sa Pantaw, Libon, Albay para iyoan magpaliwanag kay Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo may kinaraman sa mga nadiskubring problema sa pasilidad matapos sining bisitahon kaswapon. Sa pagipag-uron kan DCGB News kay Pioquinto, tinawan doon kay na nasabing hatchery dahil pa man na i-turn over sa inda kung kaya wala pasindanin poder sa nasabing proyekto. Sinabi man ni Congressman Didi Cabredo na dahil man pwedeng sa iya sana magpaliwanag ang kontratista kung ata siring ang sitwasyon kay ni sa pagsasabing sa sarong proyekto iguanin project engineer na iyon dapat na magbantay kan patrabaho kay ni para maportiran ang interes kang gobyerno. Enot digdi kaswapon binisita kang kongresista ang proyekto para mahiling kung darakula na ang mga sira digdi alaga dakol na mga problema anahiling ni Dakay Banana ang kawaran ni nagbabantay sa pasilidad tagilid na water tank kasin ang nasintada may mga tubig na nakatambak na posibleng maging breeding site ni mga namok asin gari na abandonado ang proyekto dahil sa maawut na ini. Balik normal na sa biyahe kan mga sakayang pandagat sa mga pantalan sa Bicol Region matapos na makanselar dahil sa naging epekto kan bagyong Enteng. Ini ang pinagkumpirmar kan Coast Guard District Bicol sa paagi ni Commodore Philip Soria kung sain puon kasuhapon kan hinali kan DOST Pag-asa ang tropical cyclone warning signal sa manlain-lain na probinsya. Pigtutugutan nindang magbiyahe ang mga sakayang pandagat kaibahan na ang mga rolling cargos paluwas asin palaog sa rehiyon. Katakod ka ini sinugo ni o siniguro ni Soria naman tinido sindang nakaalerto maginan sa iyang mga personahes sa mga station asin substations dahil sa mantinidong haralangkaw an balud sa kadagatan asin makusog an duros kan paros dahil sa habagat. Lendos dando diretso ang mga aktibidad sa munisipyo kan Daraga para sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Porteria. Sigung kay Daraga Acting Mayor Junji Angusian, pinunan naninda ang mga nakalinyadang aktibidades kaswapon September 2 sagod sa aldawnin kapistahan sa September 8, 2024. Sigun kay Angusian na kaibanan sa mga aktibidades kunyan aldaw ang tree planting, pinka harvest o itong padarakulaan asin pagarabatan kan mga produkto o pinaka harvest o itong padarakulaan asin pagarabatan ka mga produkto kan Daragenyo asin Mr. and Mrs. kan Daraga 2024. Magkakaigwaman ng job fair sa aga sa Daraga Covered Court, padjak race, bloodletting activity, Gandang Lola and Poging Lolo Barangay Night, Veterinary Medical Mission for Dogs and Cats, Civil Military Parade, Drum and Lyre Competition sa September 7 asin ang Battle of the Bands and SK Nights. Nagsikad na ang selebrasyon kan National Crime Prevention Week o NCPW kasuhapon September 2, 2024 sa Campos General Simeon Ola sa Legazpi City. Ang aktibidad ang pinanginotan ni Police Regional Office 5, Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon, kung sain pangenot na bisita si KK Regional President Remiel Faith Torre. Sa mensahe ni Dizon, tinaawan doon kaini ang pangenot na papel kan mga jóvenes sa pag-adaptar kan ligtas na komunidad asin para man maging aktibo ang partisipasyon sa paglaban kan manlain-lain na krimen. Ang mga aktibidad ang madurar sagod sa September 7 kung sain ang mga aktibidad nagigibuhon ang papartisiparan kan komunidad, stakeholders asin mga jóvenes na may katuyuhan na mapromoter nin awareness asin partisipasyon sa crime prevention efforts.
Nagpromisa si Tabaco City Police Station Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. sa mga tabakenyos na makusog niyang ipapasunod at sinuutubon ang sendang sinumpaan ng mandato asin bisyon na pagprotehir sa publiko asin pagmantinir kampas orden sa syudad. Ini ang naging payag na Cirillo sa pagsabay kay ni kasubagong aga sa mga empleyado kan Tabaco LGU sa kinibong regular na flag raising ceremony. Sinabi ni Cirillo na napipressure siya sa sayang sadiri dahil anta sa diri niyang syudad ang sayang siserbihan kung kaya dapat na maging magayon ang sendang performance. Makusugman ang tugon ni Cirillo sa sayang mga personahes na siguruhon na maging presentable as in approachable sa publiko anuman na oras. 500 na mga parasira asin para umas sa probinsya kan Catanduanes ang natauanan nin tabang pinansyal kan gobyerno kan nakalihis na aldaw. Sigin kay Catanduanes Governor Joseph Cua, ang pondo ang hali sa 10 milyon pesos na itinao sa inda ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na may katuyuhan iyo ang matabangan ang mga indigent na residentes kan probinsya. Sinabi kan gobernador na ang kada benepisyaryo ang nakaresibi nin 10 mil para mapakarahay ang sitwasyon kan sa idang hanap buhay dahil sa epekto kan El Nino. Sa girarayman na pinasalamatan ni Cua ang opisina kan presidente dahil lanta dakulang bagay ini sa mga apektadong benepisyaryo. Mga tugang primerong partiyan, kasatuyang Bareta alas 12 Bareta sa lado lokal. Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibapa, makalis lamang bukin. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa, kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na poong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKB, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda.
Sa bareta niya sa lado nasyonal, wala ning kinaraman ang Department of Education o DepEd sa produksyon kan libro ni Vice President Sara Duterte na may titulong Isang Kaibigan. Sa deliberasyon kan House Committee on Appropriations kaswapon, nagapot si Party List Representative Rods Gutierrez kung anong papel kan DepEd sa produksyon kan nasabing libro. Sigung kay DepEd Undersecretary Gina Gonong, daing partisipasyon digdi ang ahensya. Naramang kay ang libro kan araw ng pagbasa kan Nobyembre 20, 2023 kung sain inibinasa kan Vice Presidente. Sinabi ni Gutierrez na base sa report, ang illustrator siyo sina Janina Simbilio asin Joseph Caligner kang Creative Media Unit Public Affairs Service kan departamento. Ipinahayag ni Education Secretary Sani Angara na maski ang duwa job order employee kan DepEd daing malinaw na record na sinda kinuha para gibon ang illustration kan libro. Dahil sa daing nag-agi sa DepEd ang libro, sinabi ni Gutierrez na daing nag-agi sa quality assurance ang nasambing libro. Magiramduman na naghagad nin an Office of the Vice President nin 10 million pesos para sa produksyon kan libro ni Duterte na itataw sa mga aki sa rarayong mga lugar. An operator kan illegal na Pogo Hub sa Lapu-Lapu City sa Cebu. Ini ang kinumpirmar ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC spokesperson Winston Casio sa sarong entrevista. Sigon kay Casio, binalo na suhulan ni Saulao o Jaulao ang mga operatiba para day inima preso. Si Jao sanaan pinagtutubudan na tagsadiri kan Tourist Garden Resort na sinakyada kan ahensya kan Agosto 31. Sigun pa kay Casio, tulong beses na binalo na manuhol ni Zhao Lao kung sain patunay sana na guilty ini sa kasalan dahil digdi. Posible na nagkaigwanin sa buhatan sa bidding kan Department of Education o DepEd sa 8 billion pesos na kantidad nin laptop asin kaparehong kagamitan para sa mga pampublikong eskwelahan na pinamamayohan pa ini ni Vice President Sara Duterte. Sa pagdangog kan House Committee on Appropriations, sinabi ni House Assistant Majority Leader asin ako Bicol Party List Representative Jill Bungalon na day masisimbag kan bagong designar na si Education Secretary Sani Angara ang sa iyang mga kaputan may kinaraman sa bidding kan 2022 asin 2023. Si DepEd Undersecretary for Procurement Gerard John na nagsalida kina dating Undersecretaries Michael Pua asin Gloria Mercado ang nasugo na sumimbag sa mga inquiry ni Congressman Bungalon. Si Pua nagbalyo na sa Office of the Vice President bilang spokesperson, mantang si Mercado iyo ang nag-early retirement. Sa raw pang dating opisyal kan DepEd na may kinaraman sa bidding na si Assistant Secretary Francis Bringas ang nagdemitir naman sa pwesto. Sinabi ni Bungalon na may conspiracy na nangyari digdi sa procurement. Nagkaigwanin first bidding asin rebidding pero the same bidders and participantes. Ang mga embalto sa conspiracy iyon nakatukaw sa BAC o Bidding and Awards Committee as mga procurement officials na nag-supervise digdi. Sigung kay Bungalon, sa primerong bidding ang presyong itinao kang bidder masababa nin 24% o 1.6 billion pesos kumpara sa ipinagtalaan na presyo. Ipinaliwanag ni Chia na nagpalyar ang primerong bidding dahil kulang ang mga dokumento na isinumitir kan mga bidders. Nangako si Chia na masumitir nin mga dokumento may kinaraman sa nasabing bidding. Sinabi man ni Bungalon na sa tamang panahon papaimbisigaran kaini ang irregularidad sa bidding nin mga laptop asin mga kaparehong kagamitan. Nagluwas sa budget hearing kan House Committee on Appropriations na nahahampangunyan sa dakulang hagyat si Education Secretary Edgardo Sani Angara dahil sa dakul na problema na iwinalat ni Vice President Sara Duterte Carpio sa ahensya. Sinabi ini ni House Deputy Minority Leader asin Party List Representative Franz Castro sa pag-uugid kan Kamara sa sobra 700 bilyon pesos na propwestong pondo para sa Department of Education o DepEd sa masunod na taon. Pangenot na pinag-unambitan ni Castro ang ipinautob ni VP Sara na matatag curriculum kung saan tinawanin 7 sa 8 teaching loads kada aldaw ang high school teachers. Tininuman ni Castro ang computerization program kan DepEd na base sa report kan Commission on Audit na may delays,
kan delivery asin inefficiencies sa implementasyon. Nangako man si Angara asin iba pang DepEd officials na aksyon na ninda an Commission on Audit o COA observations. Siring man an 5 billion pesos na unpaid remittances kan DepEd sa Bureau of Internal Revenue, Government Service Insurance System, PhilHealth asin sa Pag-ibig Fund. Niandastan topic lalauman na matatapos ang konstruksyon kang bagong edifisyo kang Commission on Elections o COMELEC sa Pasay City sa 2028. Sa ginibong groundbreaking ceremony para sa pagkapatindog kan pundasyon kani, sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na tiglalauman kang COMELEC na matatapos ang 8.2 billion pesos na proyekto sa laog nin tulo sagod sa 4 na taon. Sinabi niyang 84 taon nindang hinalat ang pagkakataon na makapagpagibo nin sa diring building. Mapon ini ngunyan asin bepiriton natapuson nin tulo sagkod 4 na taon sana. Simbolo ini kan kamautan kan COMELEC na maging sarong independent constitutional body asin para mapatunayan na may honra, dignidad asin independence kan komisyon yaon ang building simbolo sana alagad sa senda mga puso asin isip iyon honestong pagserbi sa namamanuan. Sinabi pa ni Garcia na ang pagkapatindog kan pundasyon kan edifisyo kan opisina may hiling na matapos nin 5 sagkod 6 na bulan. Ang konstruksyon naman kan infrastruktura pwedeng magpuon sa 2025. Magiramduba na kan September 2022 idinepensa kang COMELEC ang proyekto kini asin sinabing kay puhan ini dahil ang siyam na eskalon na edifisyo kan opisina makakabawas sa mga gastos kang COMELEC asin mabugtak kan sa indang mga kinakaipuhan na pasilidad kay bana na mga bodega para sa pagsaray kan sa indang mga kagamitan. Sa ngunyan pig-arkila kang COMELEC ang maniba-ibang building kay bana na nagkapit ng eskalon sa Palacio del Gobernador sa Intramuros, Manila. Mantenido pa man giraray ang normal na operasyon kan mga transmission line na nasa irarom kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP apisar kan mga pag-uran asin pagparos na darakan bagyong Enteng. Ini base sa regular na monitoring kan National Grid puon kan mamatean ang rapado kan bagyo. Sa tulong magkakasunod na monitoring report, mantenidong sa normal operation ang mga transmission lines sa mga lugar na apektaran kan bagyo. Magin ang mga transmission facilities. Kaini pigagamit sa power distribution mantenido man sa normal operations. Nangapudan man na ahensya sa publiko na i-report tulos sa power sector o electric cooperative ang mamamonitor o may hiling na problema sa power sector mantang nagrarapado ang bagyo. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, binatikos ni US President Joe Biden sa Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ini dahilan sa daing ining ginibong paagi, tanganing iligtas asin mapalibre ang mga bihag kan Hamas. Dagdag pa kan US President na nagraranina ang pagpresentar kan final deal sa negotiators. Nakatalaan na magtiripon ini kay bana na nagkapir ang mga opisyal na nagsusulong ng ceasefire deal entre kan Israel asin Hamas. Baretang sports, mamundo na ipighiras kan PLDT high-speed hitters na ibinasura kan Premier Volleyball League o PVL an sa indang protesta may kinaaraman kan kontrobersyar na call sa set 5 kan semis match kontra Akari Charges kan Sabado, Agosto 31. Sa pahayag kan team, sa indang sinabi na mamundo nindang pighihiras an bareta na nagdesisyon an Premier Volleyball League na ibasura an protesta may kinaaraman sa desisyon kan referee na dai mag-call ni net touch sa importanteng parte kan laban kontra Akari sa semifinals. Dahilan digdi maabante na ang championship round kan 2024 reinforced conference sa pag-ultanan kan Akari asin Creamline na pig-reschedule sa September 4 sa PhilSports Arena sa Pasig dahil sa bagyong Enteng. Enot na ipinaliwanag ni PVL Commissioner Sherwin Malonzo na daing net fault na nangyari dahil kan mag-contact si Ezra Madrigal sa net, harayo sa iya ang play. Unsuccessful ang hatol kan opisyal sa net fault challenge kan PLDT. Pinag-unambitan ni Malonzo ang Section 1133 kan FIVB rulebook na nagsasabing ang mga player po pwedeng magduot sa poste, lubid o anuman na bagay sa luwas kan antena. Kaibahan na ang net mismo alagad dai na ini makikiaram sa kawat. Breakthrough!
Sa satuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, Hoover anapod sa naimbentong unicycle na naglalayog asin nagtatransportar nin mga individual sa aire. Ang Hoover sarong S3 Superbike na kayang dumalagan sa mga tinampo, maglanding sa mga buildings asin maglayog sa kaskas na 60 miles per hour. Ang imbensyon nagagamit ni AI monitor o artificial intelligence monitor tanganing mahiling ang direksyon. Wara nin maribok na propeller, rescue parachute asin iguanin protective capsule para masigurong salbado ang malo na digdi. Alagad sulamenting abang nga personang day sobra sa timbang na 250 pounds asin siniguro man ka mga inventors na ang Hoover environmental friendly as in safe mode of transport sa sisay man na personang maggamit kini. Storyang naiiba. Sarong atleta sa Japan ang nakapagrehistro nin world record dahil sa natapos ang sarong marathon na may lawig na 270 kilometers sa laog nin 24 oras. Si Miho Nakata ang pinakabagong world record holder kan titulong farthest run 24 hours ultra distance female. Nadalagan niya ang 270.36 kilometers. Sigon sa Google Maps, may distansyang 270 kilometers ang dinalagan ni Nakata kung saan maikukumparar sa distansya poon kan Cubao, Quezon City, pasiring sa San Fernando, La Union. Septyembre 3 kan taon 1893 o 1893 o 1898 1898 kana publikar ang La Independencia sarong dyaryo na ginamit ka mga Pilipino para sa saindang revolusyon kontra sa mga Kastila. Ini ang pinanginoto ni General Antonio Luna bilang Supreme Chief kan Army sa ilarom ni Emilio Aguinaldo. Sa parehong aldaw kan taon 1899 kan napublikar man ang nasabing periodiko sa Spanish lyrics kan Philippine National Anthem na may titulong Pilipinas na sinurat ni Jose Palma. Sa sitwasyong kang Bulkan Mayon sa ngunya na aldaw, nakapag-restore ng duwang rockfall events ang Bulkan Mayon. Ini base sa datos na pigpaluwas kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS kung sa inatatakluban din panganuron ang ngimot kan bulkan sa nakalista 24 oras. Umilibot man sa 482 tonelada ang pigbugang asupre o sulfur dioxide kada aldaw, kasabay na ang paramentas man na paghuwag kan bulkan o ground deformation. Mantinidong nasa alert level 1 ang bulkan, kung kaya pinagbabawal ang paglaog sa mga lugar na sakop kan 6 km permanent danger zone asin pagpalayog ni anuman na klase ng aircraft harani sa ngimot kini. Mga tugang yan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta at tinipon na si kinalap sa DCGB News Bay. Sa pangarang ka nakasabay nato sa pagsurat kan mga bareta Angel Mostaza. Sharing man, lado technical katuwang tadyan si Chief Ramir Tanay. Sa DCGB Social Media Department, dyan po dyan si Jerome Nico Martinez. Hello sa mga tagabantabay nato sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, sa DCGB Live app sharing man sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balon. Ako man po si Marty Laudaing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB